Балаларға уйын формасында башкортса хәрефтәрді өйрәнүе, телмәр байытуы күпкә еңлерәк. Был яһәттән башкорт телендәге смартфондар һәм планшеттар зур ярдәм. Һаумыгыз эфирда интервью тапшыруы студияла Гүзәл Мөхәммәтьянова. Программабызның кунагы Баштой проекты менеджеры Лилия Әделбаева. Лилия Альфировна, һаумыгыз. Һаумыгыз. Баштой ул һеҙҙең ғаилә бизнесы, шулай бит. Башҡорт уйынсыҡтарын булдырыу идеяһы нисек барлыҡҡа килде? Ғаилә бизнесы тимәтинем, ғаилә проекты. Сөнки беҙ үҙебеҙ аны бизнес өсөн аҡса эшләү йәһәтенән башламаныҡ. Был үҙебеҙҙең балалар өсөн тәү сиратта тыуған ҡыҙыбыҙ өсөн етештерә башланыҡ. Төптән ҡарағанда инде ул ваҡытта без Сибай ҡалаһына күсеп киттек йәшәргә, һәм дә инде Фәнзил электрик булып башланы эшен. Төрлө яҡтарға йөрөй бит инде, ниндәйҙер уның күңеле тыныс түгел, ул инде шундай ижади кеше, һәм беҙ аның менән һөйләшкәндә менә шундай уй бар инде. Башҡорт телендә ҡурсаҡтар етештереү, уйынсыҡтар етештереү, әммә нисек башларға икән? Әлеге республика башлығы Ради Хабиров үҙенең командаһы менән килгәс инде, беҙ тағы ла юлдар эҙләй башланыҡ. Башҡорт телендә уйынсыҡтарҙы булдырыу темаһын күтәрә башланыҡ бит инде. Шунан һуң беҙгә юлыбыҙға менә Азат Шамилевич Бадранов осраны, һәм Фәнзил менән һөйләшкәндән һуң идея барлыҡҡа килде, грант яҙыу. Һәм дә инде башланып китте менә шул башланғысыбыҙ, планшет, смартфондар. Ҙур проектты башлап ебәреүе ҡурҡыныс түгел инеме? Кемдәр ярҙам итте? Ул ваҡытта беҙ теге масштабны тип русса әйтмешләй күҙә алмайныҡ. Беҙ тә бит инде үҙебеҙҙең бала өсөн етештерергә уйланыҡ. Һуңынан саҡ ҡына күбәйтергә уйланыҡ. Беҙҙең кеүек башҡортса һөйләшһендәр, башҡорт теле менән янып йәшәгән кешеләр өсөн, ғаиләләр өсөн, йәш ғаиләләр өсөн, балалар өсөн булһын тип, саҡ ҡына күберәк эшләй башланыҡ. Ул әлбиттә теге кустарны әйтәйем, сөнки сертификацияһы юҡ. Ҡурсаҡтарҙы беҙ һуңынан күмәртәләп ала башланыҡ. Ул инде Весна фабрикаһы менән, ул Киров ҡалаһында урынлашҡан, договорҙар төҙөп, артабан улар менән эшләй башланыҡ. Ә башта инде беҙҙең магазинда булған русса һөйләшкән ҡурсаҡты беҙ башҡортсаға һөйләштереп һата торғайныҡ. Үҙебеҙ кейемдәр тектек. Беҙҙең ҡурсаҡтар әллә ҡайҙан, йыраҡтан үҙенең милли сағыу кейем менән йәли битергә тейеш тигән ҡарашҡа килдек. Яйлап башланды инде. Хәҙер инде Баштой проектына нисә йыл булып китте? Мына тап 28 ғинуарда 7 йыл була. 7 йыл лайтып эшләп киләбеҙ. Шул ваҡыт эсендә күпме башҡорт ҡурсаҡтары һатылды? Йылдан-йыл был уйынсыҡтарға һорау арта тип әйтә алабыҙмы? Әйтә алабыҙ. 2 йыл рәттән беҙ инде был ҡурсаҡтарҙы әлеге ваҡытта етештереүҙән туҡтаныҡ, үкенескә ҡаршы. Әммә һаман да ҡурсаҡтарҙы һорайҙар, миңә шылтыраталар, төркөмгә яҙалар, ҡасан була, ҡасан етештерә башлаясаҡ. Ҡыҙыҡһыныу артҡандан арта ғына. Беҙ инде үҙебеҙсә уйлайбыҙ, бәлки киләсәктә 1 йыл булырмы, 5 йыл булырмы, күпме арауыҡ ваҡыт үтер, әммә был эште тағы ла тергеҙербеҙ дигән уй бар. Әлеге ваҡытта һеҙҙең грант ярҙамында барлыҡҡа килгән тағы 2 проект, ул смартфон һәм башҡортса планшеттар кескәйҙәр өсөн. Нисә йәштән тәғәйенләнгән был уйынсыҡтар? Был планшет һәм смартфон, улар икеһе бер грант ярҙамында донъя күрҙеләр. 2019 йылда беҙ республика башлығы Ради Хабиров иғлан иткән грантта ҡатнаштыҡ, һәм дә инде беҙ еңеп сыҡтыҡ. Шул уңайҙан инде мына планшет, смартфондар донъя күрҙеләр. Аллаға шөкөр, сөнки смартфон, планшеттарҙы етештереү ул бик ситтән ҡарағанда еңел эш тип күренһә лә, әммә бик күп көс талап итә, һәм дә инде уға ҡарағанда ҙур, күләмле ошондай уйынсыҡтарҙы бер заводта етештермәй.
Был инде безнең грантка yetiştергән уенсыктар тәүсиратта балалар өчен балалар баксалары, мәктәптә укыган балалар өчен тәгаенләнә. Һәм беренче партия шул тап грантка yetiştергән партия инде бөтен республикаларга булган балалар баксаларына бушлай таратылды. Һәм без үзебез тормыш иптәшем белән республика буенча йөренүк, машинага йөкмәп алабыз да уенсыктарды шулай итеп таратып сыктык инде. Шул вакытта инде танышуу, аралашуу да барлыкка килә. Инде һуңыннан грант тамамлангас, без тапхату өчен уенсыктар yetiştirdik. Быга тиклем, әгәр дә ошо грантты оталмаһак, без үзебезнең теләк менән генә сыгыра алмадык, чөнки заводтар улар зур күләм менән генә сыгаралар. Анда инде бик күп акча әлбәттә талап ителә. Ысынлап та кескәйләр өчен был смартфондар, планшеттар ярдәмендә телмәрне байыту, башкорт хәрефләрен яхшырак белү, ятлау күпкә җиңелрәктер. Ысынлап та шулай, был инде безнең һуңгарак билдәләнде, чөнки тора-бара 19 елда кем балалар баксаһында күргән, улар инде һуңгарак безгә килеп үзебездән хатып алдылар, хатуга сыга башлагас. Һәм кемдәрнең балаһы мәктәпкә барыр алдыннан алган планшетты, улар һуңнан безгә рәхмәт дигән һүзләр яздылар, чөнки менә балам мәктәпкә барды, һеҙҙең планшеты менән 1 ел уйнаны ла, бөтөн хәрефтәрҙе ятлап алды, һанарға өйрәнде, шиғырҙарын да ятлап алды. Менә әле лә яңыраҡ видео яҙма ебәрҙеләр. Беҙҙең планшетта булған бөтөн шиғырҙарҙы ятлаган ҡыҙыҡай, хатта йырҙарын да ятлаган инде. Был шундай отзывтар килһә, ысынлап та был ҡанатландыра, шул тиклем үҫтерә, беҙҙе илһамландыра һәм артабан да шул юҫыҡта эшләге килә башлай. Һатып алыусыларығыҙ менән һеҙҙең кире бәйләнештә булдырылған, шулай бит? Әлбиттә, кире бәйләнеш булдырылды. Ул инде иң баштан да кире бәйләнеш бар ине. Мәҫәлән, шул курсактарға әйләнеп ҡайтҡанда, беҙҙең курсактар иң беренсе Айзел дигән исем йөрөттө. Әлбиттә, беҙҙең ҡыҙыбыҙ Айзел булғас, уға тәғәйенләп без сығарғас, Айзел тип исем ҡуштык. Һуңғараҡ инде башҡорт исемдәрен эҙләй башланыҡ. Шул Айһылыу, Сәлимә, Мәликә, әйме. Уларҙың бына ошо исемдәрҙе беҙҙең һатып алыусылар тәҡдим итте. Һайланлар, ҡайһы Айгөл, әйме. Һәм ҡайһы исемдәргә тауыштар күберәк булды. 10 исемде һайлап алдыҡ та, шул исемле курсактарҙы сығарғайныҡ. Менә шулай планшет, смартфондарға кире әйләнеп ҡайтҡанда, шуның тарихында саҡ ҡына һөйләп үтәйем. Улар нисек барлыҡҡа килде? Ул идеялар беҙҙең малайҙар тыуғандан һуң барлыҡҡа килде. 2013 йылда беҙҙең тәүге малайыбыҙ тыуҙы, Йософ исемле, шунан һуң бит инде Ибраһим донъяға килде. Улар ҡурсаҡ уйнамай бит инде. Беҙ башта уйлағайныҡ, трактор һымаҡмы, я машина һымаҡ, инде шундай йөрөтә торған малайҙар өсөн булһын тип уйланыҡ та, кире был теманан тайпылырға уйланыҡ. Сөнки малайҙар ул күберәк теге мәғлүмәти әйберҙәр ярата бит инде, төрлө баҫҡыслап ултырырға яраталар. Шулай смартфон һәм планшеттар улар заманса уйынсыҡ бит инде. Дөрөҫ, әйе, уларҙы йәл ебетер өсөн, уларҙың ҡыҙыҡһыныуын шул планшет, смартфондар тыуғайны. Баштой продукцияһын ҡайҙа һатып алырға була? Мәҫәлән, маркетплейстар аша һатып алыу мөмкинме? Әлбиттә мөмкин. Шул бөтөн һорауҙарҙы беҙҙең төркөмөбөҙ эшләп тора. Яҙһалар, беҙ шул уҡ ваҡытта яуап ҡайтырға әҙербеҙ. Әгәр дә элек беҙ төркөм аша ғына һатыу итһәк, хәҙер иһә төрлө маркетплейстар аша ла һатып алырға мөмкин. Әйткәндәй, шул 2 төрлө маркетплейстар беҙ һатыу алып барабыҙ. Аллаға шөкөр, спрос бар, көндәлек һатыу бара. Һеҙ шулай уҡ бик күп форумдарҙа, күргәҙмәләрҙә ҡатнашаһығыҙ, күптән түгел Уйна балам форумын ойошторҙоғоҙ. Саранан тәьҫораттар ниндәй? Саранан тәьҫораттар бик йылы хәтирәләр күңелдә торғоҙоп ҡалдырҙы. Сөнки был идея яңыраҡ ҡына барлыҡҡа килде лә һәм ҡапыл күрә беҙ аны күтәреп алдыҡ инде. Ни өсөн тигәндә, сөнки беҙҙең республикабыҙҙа бармаҡ менән һанап алырлыҡ башҡорт телендә етештергән уйынсыҡтарҙы етештереүселәр.
Тимәк, конкурентлык көсле түгел башкорт уенсыктарын сыгару буенча. Юк, был ысынлап та ниша буш, һәм дә инде бындай конкурентлык, кемдер уздырып, нимәләр yetişтерәм, теге көсәнеп эшләүселәр монда бөтенләй дә юк. Һәм был нинди максат белән тәфсиратта эшләнде? Күрһәтергә, ысынлап та yetişтерүселәр бездә күп түгел, беренчедән булһа, икенчедән булгандарын бергә йыйнау. Сөнки без бөтәбез дә бергә бер юнәлештә эшләйбез. Ярдәм итү, ниндидер мәгълүмати ярдәм күрһәтү. Әлегелә баягы менә яйгеһен бөтә Рәсәй кимәлендә үткәрелде бит инде. Әйдә уйнарга дигән фестиваль. Бит унда әгәр дә киләһе елларда үткәрелһә, бер площадкала бергә ултырып, үзебезнең башкорт уенсыктарын күрһәтү темаһы күтәрелде. Һәм артабан инде нисегрәк инвестордар менән эш итү, шул хакта ла һөйләшү үтте. Һәм дә инде бер-беребезгә ниндәйдер ярдәм кулы һуҙыу, артабанда продукция менән таныштырыу. Сөнки без һәр кемебез шым гына үзебезнең казаныбызда кайнап кына яшәйбез, хату итәбез, күрһәтәбез, әмма бер-беребезнең шул кимәлдә, шул вакытта продукцияһын юньләп белмәйбез. Һәм дә инде ошо майданчыкка йыелып, без үзебезнең карточкаларды, кемдер карточка сыгара бит инде, кемдер йомшак уенсык сыгара, кемдер ниндәйдер әсбаптар сыгарып маташа. Уларды күреп, артабанда менә мәсәлән без кем менән дә танышабыз икән, уларның хакында һөйләй аласакбыз. Шулай да инде. Ысынлап та килгән yetiştirүселәр дә илһамланып кайттылар һәм бик күп рәхмәт һүзләре ишеттек инде. Туган телегә һөю гаиләнән, бала сактан башлана. Был йәһәттән һеҙҙең гаиләгеҙ бар яҡлап та өлгө булып тора. Йәш ата-әсәләргә нинди кәңәштәр әйтер инегеҙ? Ҙур рәхмәт. Тап шуға без ынтылдык. Ысынлап та безнең өс балабыҙ да башҡорт телендә әсәй, атай итеп телдәрен астылар. Һәм гаиләлә без башҡортса күберәк һөйләшергә тырышабыҙ. Һөйләштерергә, өйрәтергә уйлайҙар икән. Ата-әсәләр күберәк шул башҡорт мөхитен булдырһындар ине. Шундай теләктәмен. Лилиә Әлфировна, киләсәккә нинди пландар? Безнең пландар ныҡ күп. Минең генә түгел бит инде, ул безнең башланыҡ бит инде ғаилә проектынан. Ғаилә проекты булғас, безнең ысынлап та иптәшем менән бергә итер инем, уның менән без һәр ваҡыт берҙән беҙ. Пландар бик күп һәм дә төрлө уйынсыҡтар етештереү ҙә артабан теләйбеҙ. Был ваҡыт талап итә һәм финанстар. Шуларҙы дөрөҫ итеп бүлеп ала бирһә, артабанда эшебеҙҙе дауам итергә теләйбеҙ инде. Әңгәмәгеҙ өсөн рәхмәт, эшегеҙҙә уңыштар теләйбеҙ. Иҫегеҙгә төшөрәбеҙ, студиябыҙ ҡунағы Башты компанияһының менеджеры Лилиә Әҙелбаева менән башҡорт уйынсыҡтары тураһында һөйләштек. Һау булығыҙ.